Enkosi kakhulu. Bendisithi ke mandibulise ubantu bonke bebandleni ngegama lenkosi uYesu. Amen. Lenze kakhulu ilizwi lombulelo kwikwaya esiphakamisileyo ngengoma. Ndiyithanda ingoma. Uthethi lento zingathethi yokumbe sithetha kwabantu abanye. Kandi ifunisele ibhasi le-tenor ne-alto ne-soprano. Andikwazi ukucula kodwa ndiyawuphulaphula umculo. And ndinendlebe yokuphulaphula. Isizathu saloo nto into yokokuba zizawuphelelwa zonke ezinye izinto kodwa uzawusheka umculo sisacula. Sizawucula nasebukumkanini bukaThixo. So koxesha kumculo kuyawuthiwa uphelelwe khona. Phambi koba ke sifumane nje isifundo sale mini, ndithanda nje ukwazisa endibona ukuba kuye walibaleka obalulekile ke kodwa kum uMatshaba unkosikazi wami. Ndithanda kumazisa ukuba ndihambi ndedwa, ndihamba naye. Phakamisa isandla bakwamkele nkosikazi. Ndinguyena umfundisi kubo bonke abefundisi ononkosikazi omhle. Xa ufike enkonzweni yakho yazi uba xa ubona umemo wakho enkonzweni yakho hayi kafiki unkosikazi kwamfundisi waseSabatha. Silapha ke kodwa ke kuthi bazali akumnandanga kakhulu. Mandithi nje akumnandanga ngoba akumnandanga ubona umntwana omncinci elele ngolhlobo. Kusafuneke into kokuba abe nezinto azenzayo najongene nazo ebomini. Siyayazi ke loo nto intoba umntu oqala ubhubha ehlabathini ngumntwana. Siyayazi loo nto. Kodwa ke asiye sibakhulisele intoba mababhubhe. Kodwa ke sekusenzeka ke ngenxa yongena kwesono kule ndawo sihlala kuyo kuthiwa yiplanet ekuthiwa ngumhlaba. Ngoba esingadalelwanga into kokuba sife. Ukufa emntwini yinto yabumini and futhi andikhathali ukungavela kwephi inkalo yobomi ayiyonto kaThixo. Ungayifunda yonke le Bhayibhile uyiqala ekuqaleni kwiphepha lokuqala uyoyiphela kwelokugqibela. Ukufa yonto kaThixo, yinto eliwa nguThixo. Suka kwiphepha lokuqala apha uqala chapter 1 uncwadi eGenesis uyotsho uncwadi esithile kwiphepha lokugqibela kuliwa nokufa. uThixo kwidala lento athi uPawulos elokugqibela utshaba olokubhangiswa ukufa. Ukufa lutshaba ayo friend kaThixo. Silapha ke ngenxa bamngene utshaba. Endilawungena utshaba akubikho umuntu onwabayo xa ungena utshaba. Ungeni
and lufika futhi lungcungcuthekise inhliziyo. uDavide ufumana udaba lokusweleka kukaSawule noAbhisalomu obeyifriend yakhe kakhulu. Besweleka eldabini. Kuthiwa ke khona amanye amajoni ayathaba ke ababewazi apho. Babikelwa yindoda engumAmaleki. Bathi kwelibali yena ndifuna kakhulu kuwe. Zintombi ezingodade ozanele ontombi zethu. Funa nibambe into encinci kwelibali. Uku-expressa inhlungu. Kubalulekile xa uthe wafumana inhlungu kubalulekile bawazi ngoba how to express inhlungu. Bible recorda into ba ithi bantu bawufumana lo mbhali nenhlungu walilela ngaphandle uDavide ngenxa yokusweleka kuka-friend wakhe uAbhisalomu. Kukho abantu abathi ke bakufumana inhlungu baziqinise. Bazenze strong, bayifihle inhlungu. Babengafuna ubonakala ebantwini. Okokuba basenhlungwini emveni koko inhlungu ibenzakalise. Ngoba uzabona umuntu seletshaya ngoku selesela kanti ingxaki inhlungu angazange ayi-express. Balekile kokuba udilisane kakuhle nenhlungu yakho. Balike silapha ke abantwana bethu ba-under le fire nale pressure ingaka abahlangabezana nayo kule ndawo sihlala kuyo. Ufundisa kwakho ukwitisha lefundisayo ngaphandle. Kanti ezinye itishala ungamvalela nasendlini umntana wakho ukuthi makangaphumi kube kole tishala lisefonini imfundisayo. Naba sibanika ifoni sithi sibasidinwa kuba besililela sibateketifa bayafundiswa kweza foni. Lita kula nzima bantwana esibazeleyo. Bathi indaba ezimandi kukwisilumko esakhe sanika amazwi sinika abantwana esisilumko. Igama laso kuthiwa nguSolomon. Yeah. And lamazwi awanika abantu abatsha akukhathaliseki noba uyawabamba noba awabambi. Kodwa iziphumo zokuwabamba ziza kwenza umuntu ebomini. Iziphumo zokungawabambi yonke into inesiqhamo. Uthi lo tata mkhumbule umdali wakho ngemihla yobutsha bakho ngoku ingekafiki imihla yenkathazo, ingekasondeli neminyaka apho uyakuthi akukho nto imnandi ekudleni ubomi. Khumbula kungekafiki loba ixesha loba unikwe ilukhuzeki ubuyisele unikini inhloko. Khumbula kungekathiwa kuwe khake nimzame nangoba ubumhlophe ingathi wayebuthanda unikini inhloko. Khona ingenayo ite zisilumko mkhumbule umdali wakho. Kuthiwa apha ndiphuma ngabani 11
yabona ba masese ndiyeke intshumayelo sese ndishumayele njengesamari sikambeni mkhumbule umdali wakho yabona ke nomfo njengesilumko nje ungabhatyaza xa umcingela ungamameli lento ayithethayo xa esithi mkhumbule umdali wakho akathi hayi ndiyamkhumbula utata uTibila kaTedron akukhumbula kunjalo uthi okokuqala xa ithi khumbula umdali wakho ziqonde into yokokuba awukho apha kulo mhlaba by chance ukhona umntu okudalileyo esibini awukho apha kubuzizele there is a purpose yokuba ube lapha kulo mhlaba and futhi ungabi ngovane xa ulapha ube ngumntu ngoba usenoba kulo mhlaba kodwa ube inyonga but ungumntu ukhona umntu okudalileyo yikhumbule loo nto usemncinci bawudalile zonke iiklasi zenkonzo nditsho ne-Sunday schools zawuba nombuzo othi wenziwe ngubani bakugqiba ubuza loo mibuzo yoba wenziwe ngubani bafuna into okokuba yi-understande into okube kulo mhlaba there is a creator ndakhandlela into yoba kanti akathi mkhumbule umzali wakho uthi mkhumbule umdali wakho wayiThixo embiza ngoba ngumdali angathi uThixo wakho umbiza ngoba ngumdali ngoba ngumntu owenza izinto ebezingekho zibe khona akayongcili yamaplanga akangomakhi uThixo ngumdali anele ndoda le noba itsheva noba itshevanga leya isakhale pulpiti kodwa into endiyaziyo ngayo le ndoda yayisakhale pulpiti zange iwadalela amaplanga yafike khona yafika izikhonkwane zikhona yadibanisa yakhole pulpiti ingumakhi yona but uthetha ngoThixo uthetha ngomntu ocreator something out of nothing ngekhondo athi uThixo mabekho ukukhanya kubekho ukukhanya uthethe loo nto kule planet kugcwele amanzi apha kungekho mntu ukwaziyo ubukando wathi uThixo manzi bhekelani nivelise umhlaba omileyo wavela umhlaba omileyo wathawugqiba wathi izityalo dubulani zavela izityalo notyala awugqiba ebedale yonke into ngomhla wesithandathu wabumba umhlaba wenza udongwe walibumba udongwe langumntu but lo mntu akathetha akasela tywala akanquma until the God the creator waguqa phandle amadolo lowo ungafanelanga guqa
waguqa wabuma umuntu ngethuli lomhlaba. Mkhumbule umdali wakho. Utawubuma lo muntu iBhayibheli wamphefumulela imphefumulelo emathatheni akhe. Watawugqiba umphefumulela yavuka lalo emangeni yakhe. Yathi ndiphi ngoba ngoba imingeni yawo kudibene umhlaba plus imphefumulo kaThixo is equal to umuntu ophileyo. Mathematics mofuni maqhekezo omhlaba plus imphefumulo kaThixo is equal to umuntu ohambayo. Ilena kutawubonwe hamba kuthiwe usilekela mphefumulo. Indoba ungumphefumulo theni? Uthi kuSolomon yithenga umuntu ohamba mkhumbule umdali wakho. Remember there is someone owaguqayo wakudala kwenze kube khona. Awuzidalanga. Athi umthumisi nizizimvu zokwaluluswa nguye. Nizizimvu zakhe. Sizigusha. Igusha noma ilahlekile ayikwazi igusha ukuzigodukela igusha ngoba ingxaki yayo igusha. Igusha ifuna umalusi ayoyikhangela ayibuyise ngoba ifani nenja ayikwazi unukisa idirection ubuyishiye side C kuzawusilapha ebhongweni inja ngoba inesense yokunukisa. Igusha inayo londo ityiwa ngodyakalashe ngoba bifike khona ifike ihlale yonwale. That is why uYesu wachithika ezulwini wazawukhangela igusha ezilahlekileyo zigcwele kula mathafeni Kapa uba mazibuyiswe zibuyele ekhaya. Mkhumbule umdali wakho. Ukumkhumbula kukuzazi ubunomdali. Okwesibili lo mdala uxelela into kokuba nginqule njani na. Xa udaliwe awuxeleli le nto ikudalileyo into yoba ndinqule njani. Ubunesipoponyana sakho seviksi osixabisileyo sinento yakho nguosixelelayo uba masingene epokothweni yakho. Ayisizwe sixelela wena. Sizwe sithi ngondifake epokothweni ngoku ndilahlile ngoba ngondikhangela. uThixo ufuna ukukuxelela indlela makanqulwe ngayo. Somenzelelela indlela yonqula uThixo. Number 1 kukumamkela njengenkosi nomsindisi wakho. Mamkele ngomlomo wakho. Sungamkelelwa ngumama wakho ngoba uThixo akayo-medical aid. Kubhatala omnye ubhenefithe ngomnye. uThixo uyazimela kuye. Mama wena ngomso mama wayikhonza kule wayikhonzela yena umama konzo kamama lena iphe yakho.
Angathi gqaphe etywaleni athi ndawunikhupha apho ngoba inkonzo kamama iphe yakho ngoba umama akho enganqili yena. Step number 1, mamkele uYesu. Indlela okhumbula umdali wakho le abe inkosi nomsindisi wakho. Number 2, mamkele nemithetho yakhe. Wamkela yedwa. Wamamkela yedwa umkela uYesu orongo. UYesu right ngokuthi imithetho yakho isezibilini zami. Sumamkela uYesu ongenamithetho ngoba urongo lo Yesu. Ngoba kazutsho basubulala uzaba ngovulela emadizini ngoba kukho umthetho apha. Yamkela uYesu onemithetho azawuthi bekuyihlo nonyoka kuze imihla yakho yande emhlabeni mntana. Utsho lo Thixo bafumana ulibise igama lami. Sodavuna umsilo Thixo ndahlaba imama. Sufumana ulibise lo gama lobizwa xa uzokuhlaba imama umuntu wenu. Gama linzima eli. Fumana ulibise. Suzenzela umfanekiso oqindiweyo uqubude kuwe. Suzenzela izigodongwana zakho apha. Thatha amadoda nezipetekusi asemifanekisweni ukamelela ngawo. Lahlala amadoda. Yazi bani uba indoda yakho nezipetekusi uyifaka phansi komkamelelo wakho. UnoThixo wakho mani. Amuzikhusela ngamadoda. Imali eminqamlezo iphezu kwamaqanga. Amuzikhaka umzimba uno-11 emqolo ezigalweni naphina uthi uhlelwe nangamagqirha okuba inkonzo ingena ngo-11 then kuzokuchitha ixesha apha nje bayifaka apha kuwe emzimbeni u-11. UnoThixo wakho ngebi thatha into yomuntu akunikanga umuntu wanqwenele nenye into ummelwane wakho sokumncumela umfazi womnye umntu. Uncumela indoda omnye umntu engeyo yakho square. Utshatile lasibala lomkakho. Uba utshatanga sukuzifaka ezintweni zabantu abatshatileyo ngoba uzawufaka uphelelwe lixesha. Baninzi abazifakileyo anezifo abangakwazi ukudilisana nazo. Baninzi abazifakileyo banabantwana abakwazi utshata. Nabatshatileyo funeka basacrifice ngabantwana babo ukuze bonwabe emitshatweni. Suzifaka ungatshatanga kwiinto zabatshatileyo ngoba iziphumo zoko zizabakrakra kwencindi ekhaya. Ufaka basozifakile ngelishwa lakho waba nabantwana suqala intamo ufuna umtshata wenele ngoku wena jonga abantwana bakho. Waqala umntana ufuna utshata zayithini le mfumba ilapho nayo ukwafile wena ngeke zasemtshatweni wena jonga izulu wena khulisa abantwana bakho. Benzoa
ungathembisa abantwana babantu uzabathatha ungabathathi apha. Khawamkela uYesu. Ngala uYesu. Nemithetho yakhe. Khumbula nomhla weSabatha ungwalise. Khawamkela uYesu. Uyayikhumbula neSabatha kaYesu. Ngoba ifakwe phaa emithethweni. Yena imboni bangayifunda iBhayibhile khona bethe bangayifunda iBhayibhile lapha. Ngeqhawe. Ubulisa abanye ngeqhawe. Uthi ngiyabulisa engane emini imandi eSabatha kaYehova. Utho ngeqhawe. Ekona akayazi iBhayibhile akanayo phofana noma akayazi akanayo iBhayibhile. Ngoba beneBhayibhile ngeyazi iBhayibhile bayithi ngalamini uYesu akhonywa ngayo emnqamlezweni ngeGood Friday ithi leBhayibhile iSabatha iSonday. Ngalamini uYesu avuka ngayo engcwabeni evuka wonke amakholo esithi uvukile wena kholwayo sakuvuka nathi ngoku ithi leBhayibhile ngeqhawe iSabatha idlulile. Bona apho bawufunda iBhayibhile yamkela iSabatha. iBhayibhile ithi iSabatha iphakathi kokuzango lekani lokudlula ngeqhawe. Ayiyonto kaRhengele yinto ethethwa nguThixo. Athi incwadi kaIsaya 60 sesibhekelana nenyanga zonke yonke inyanga sesikumhlaba omtsha ke ngoku izaguqa kuThixo ngomhla weSabatha. If you don't want Sabbath, you don't want heaven, because Sabbath will be there. Isityelelo idinga nini history ngoba history ithi kukho amadoda atshintsha umthetho kaThixo. AmaRoma awutshintsha umthetho kaThixo. Abekho wawo umthetho. Athi abantu ngoba kafuni kohlukana neSunday imini ebebenqula ngayilanga. Bathi amakholwa makanqule ngayo uThixo le bebenqula ngayilanga. Uyawuva amanye amakholwa esithi le mini yenkosi ndaweni yaleya yamiswa kuqala. Le yamiswa kuqala yayekiswa ngubani? Siyabathandela abantwana abafundayo nesibafundisileyo bafunde. Itshela imvumi oqala esemncinane ukukhonza uThixo wakhe uyavuya ngoba usindile kwizinto zonke zeli nelinye ilizwe. Qala ngoku semncinci sucinga uThixo ngamaxhego. Uka kule kwezitrato zelikapa uyawuthi xa ulixhego uthi lo mfo mkhumbule engekafika amathuba othi hey akumandanga emhlabeni. Ngoba lo mathuba usenongakwazi nokhonza uThixo. Abaninzi baye basola uThixo kwafika lo mathuba. Bathi nguThixo onifake kule meko. Yazi ubalekele ukuthetha inyani once in your life. Noba sethu uyakhula uthetha inyani. Ukuyeka ukuthi xa usengxaki uthi ufake uThixo. Ukuthi Thixo ndizifakile kule ngxaki. Ndicela undikhuphe. Ngoba ndifake ngokwam andicelwe umntu wapha. Ndikhuphe kulo mlilo ndifake kuwo. Ngoba ndifakile. It's so easy to accuse God. Yonke into. Noba kuphupha umuntu anguThixo. Noba kwenzeka nguThixo. Noba ukwazi uqhobosha imitya ezihlanu zakho nguThixo. Yonke into nguThixo. Kube ngathi uziphendulela. But iBhayibhile ithi wenza yonke into esemhlabeni kodwa yazilela uba ngenye imini usezawuma phambi kwamatyala. Yonke into isezawubuzwa ekugqibeleni. Abenendawo endithanda ke apha kuverse 7. Ndiyathanda ke la mazwi lapha kuverse 7 ngoba le mihla ke asiyigali kuyafika ebomini. Imihla yokufa. Uthi ke uverse 7. Verse 4, verse 5, uverse 7. Kaloku umuntu uhlalelwe no. Ewe kaloku umxokelelwano lo verse 6 lo. Ke lona uthuli lwethu
luyabuyela emhlabeni apho lwaluvela khona kakade. Umoya ubuyele kuThixo njengokuba uvele kuye. Xa umuntu ebhubhile uthi isilumko uthuli libuyela kuloo ndawo elivela kuyo kakade. Baze laa moya uThixo wayegugile ngawo ubuyele kwakuThixo longwe. Wathi ka ubuyela uThixo akanangimoshwari phezulu ezofaka imimoya yabantu. Uthetha ngento yoba kubuyela amandla kaThixo okudala. Wansi ngoku ndimtshove lo tata ehamba. Ndimtshova ngamandla am, ndimtshove. Amandla am ngokumile la tata athi amandla bendimtshove ngawo. Abuyele kwalapha kumakasakwazi uyaphambili. Ngoba amandla okutshova hlala mfuni alapha kum. La mandla athetha ngawo tamoya ubuyele ukuthi uthetha la mandla la mphefumulo ngesebhere kuthiwa nguriwakhe la mphefumulo. Yile uthi noba umuntu ebehlabe ahambe wafumana i-accident umbone umuntu ephila kubuso abantu uphuma kule moto lo muntu yinto obusindiswe nguThixo. Ayiyo oxygen la moya ngoba uyakwazi ubhubha umuntu efakwe i-oxygen esibhedlela kutsalwe nakwenye indoda ethetha kakhulu kwela xa kuthi ungathetha kakhulu ngawuzapho esifake kulona i-oxygen abhubhe zingxaki i-oxygen kuye ngoba into ephilisa umuntu ayiyo oxygen ngamandla kaThixo. Uthi ke lo muntu esisilumko engekabuyeli kuThixo amandla akhe mkhumbule uYehova. Ngamanye amazwi solundela ukuthi ubhubhe uzokhumbula uYehova. Ngamanye amazwi sukuphila ubomi ngongathi awuzufa. Phila ubomi uyazi ngenye imini uzawufa. Awuzosimaka sehlabathi. Ubomi bakho buphile ubufake kuThixo. Uyinshore ubomi bakho. Sufaka nje ubomi bakho kwa-oldmushwana. Ngoba bazokunika bomi, bazokunika imali. Bathi kuwe bakusayinisa i-life cover. Ube nenqwaba ye-life cover. Noba une-life cover uzawufa. Imali zakho zityiwe ngabanye abantu. Uthi ubunganqini bazinqile bona. Phila ubomi bakho uyazi ngenye imini uzawuhla uyeka lokuzola. Athi uJobe xa uyeka lokuzola umntu wehla nethemba lakhe. Ngoba lithemba lakho eliyakuvusa ngenye imini. Mntakwethu ayingoyi-plan wakho le-90,000. Uzomshiya ngasemva i-plan wakho. Sifuna iphini zakhe kuthiwa unoba wafaka iphini yabantwana bakho yintoni ibhede yabantwana bakho sifuna utyale imali. Uzoyishiya yonke into ushiye nabantwana bakho ngabazi noba bazakontiwa ngubanina. Fika imini yokufa uvume ekhala ezawubhubha athi abantwana bam hey nirey ixego lokufa liwuthathe ekhale njalo ngoba usathana akanasisi. Ithi ke le Bhayibhile mkhumbule umntana wakho ngoba igazi lisabaleka enyameni. Ngoba uthi nobulele ngolu hlobo ulala unethemba noma ngemini azabuya ngayizwi abavusa abantwana bakhe emangcwabeni. Nawe uzawufukela ebomini. Kodwa ithetha kwincwadi ezithileyo ndaye ndifile kodwa ngoku ndikhubuhlayo ubomi. Athi ndinazo nezitsiko zokufa nelabafileyo. I-authority xa unezitsiko zendlu i-authority yokuvula ikuwe. Komntu unovula indlu yakho ingenazitsiko zendlu yakho wazi ukuthi nazi izitsiko u-RDP ngowakho lo nguwo ne-authority. Uthi Yesu ndimo ne-authority phezu kokufa ngoba ndiye ndafa kodwa ndakoyisa ukufa. Wonke ke oye wandamkela njengenkosi nomsindisi wakhe naye ungena kwakweli themba lokuba uba uthe wafa naye ngenye imini uyawuvukela
ebomini. Asingaqhathwa kwamaqhazana amaqhazana kasekho sebadala abantu basweleka besebatsha ngakusekho maqhazana. Sibe siqhathwa zintsomi zabantu abathi noba ubungafuni iThixo ubhubheke ezulwini. Lizwe linjani? Onovela ungayi emgidini ungafuni uyamgidini. Uthi ungengomnqila uthi unqila uthwelwe ngekiriva ubhubhe uvuke sompriest ufake ikhona. Intsomi yaphi le? Intsomi yaphi khona le? Ububhu ungamfuni uzovuka ungamfuni. Ngoba le Bhayibhili rekhodi indawo ezimbili abazawuya kuzo abantu. Abantu bazayazi ngo-H zombili. Uzawuya ezulwini, that is heaven. Uzaya ezero zombili is no H. And zombili umuntu ngamunye uyazikhethela. Ngoba zibekiwe indlela lapha zimbili waqale le ibheke ebomini, le ibheke esogweni. Cha ingxaki le ibheke ebomini ayinandanga ebantwini. Akonjwa lapha. Komathuba apha. Akomatheri apha. Nabo bahamba kuyo besajonge kwela cala lala ndlela. Bahamba nje kuba besawukuza bephila. Bawubhubha bazawuya kulaa ndlela. Uthike ixesha lakho nje uhambe apho urhokela ubheka phaa. Kodwa uhamba apha. Wamamkela uYesu uyoneliseka kule ndlela uyihambayo. Athi uNkosi uPawulos ndasifundisa ukwanela. Kuzwanela. Nela. Yavoma yanela man. Wamfumana lo mfazi elidumdumana eneshape ngathi yibhodile yekhoko. Ngoku uyamupha ngoku enqendo kunabantwana. Yenela ngoku. Yenela. Wamulakazi ukhangela ibhodile zekhoko zibona phaa. Yenela yile ifumanela abantwana. Yenela. Le ndoda wayifumana isifa ngendlebe. Ngoba ikhulile indlebe sizinto ezithandayo. Uthi uphethwe ngomama ibithetha ngemali yona nithi imali itheni? Hayi bengisithi ndizumama. Yenela. Amkhangela amaxhego evayo apha. Yenela lelakho lingaviyo. Balikuva libhalele liphantsi lifunde. Yonela. Ngoba into engazuseba ukumkanini kulo mweni ungapheli ndawo. Nzima nohamba le ndlela. Bona umuntu oqhuba ibhenzi ngapha wona uhamba ngebhayisikili ulokoza ujonge. Yonela ibhayisikili. Hlala phezu kwebhayisikili uzole phezu kwebhayisikili. Udavide lababona abangendawo bephumelela. Kanti impumelelo yabo eyongendawo. Soko lomkhosi kathi babona abangendawo baba ngathi bayaphumelela. Abantwana bayaxhaswa. Yonke into ziyenzeka. Abayazi bawenzeka ntoni. Kanti aba bantu baqashelwa abantu wenza abalala ebusuku. Kanti ezazi into zongalala ebusuku zizabajikela ngenini. Yonela kule ndawo uThixo ambeke kuyo. Nela. Khonza uThixo wakho. Khonza uThixo wakho. uThixo lo othi soze ninishiye. Soze ndiniyekele. Utsho kuTestamente endala. Afike kuTestamente ezapha kwisitshilo 1 verse 18 athi mna ndingu-Alpha ndingu-Omega. Uziza ngela hlobo lethole kathi bangani ukuxola ngenxa kaZanele ingxaki kuThixo usondele. Noba ufeyisana neyiphi ingxaki ebomini bakho yazi bukhona uThixo othanda usondela kubantu bakhe. EngoThixo bayekelayo abantu bakhe.
kodwa abantu bakhe ngababamyekayo yena babamba uThixo asuke bamyeke. Ufuna ukucebisa ke namhlanje phambi koba sibheke emngcwabeni, ubungamkhumbuli umdali wakho, ubumlibele ebomini bakho, lixesha loba ngoku ukhumbule umdali wakho, lixesha loba ukhumbule umdali wakho engekafiki imihla yoba uthi andiyolele. Unendlebe nje unentshala. Inkosi inixhasa, inkosi inomeleza. uThixo uzawunika anifudumeze. uThixo wemfudumalo uhlale khona. Nishwe ngumntana wenu ngoku, anishwanga nguThixo wenu. Lo Thixo beninike lo mntana nafudumala kubukho bakhe, the same God usekhona, usezawuqhubekeka inike ifudumalo. Nishwe ngusister wenu ngoku mntanami, kodwa la Thixo ebehlala nayo still usezaba nguThixo wenu. Khambangeni nimenze uThixo wenu, soza niphoqa uzawusoloke hamba kunye nami. Inkosi inigcine, Inkosi inisikelele. Amen. Masibulele uThixo ngamazwi amakhulu acacileyo athi wathumela umkhonto wakhe. Ngoku sifikeleke ixesha lokuba sihambe. Besiku phase 1 pha, siku phase 2 ngoku siya ku phase 3 ngokuthi sibheke emangcwabeni. Ndiyafuna ukuthi ke kubantu bahlali balapha ezingoma nizivayo ziculwa every Sabbath ngwe-Saturdays apho umuntu onqwenela uziva ngakumbi lamnyango uvulekile nabani na eze azoziphulaphulela. Ngeli xesha ke sizawuthi siphakame sicule ingoma esawuthi siphume ngayo. Emveni kwayo sathi sibe nomthandazo sicele ukuba sihambe kakuhle sibheke emangcwabeni. Awutshoke ingoma nje yokuqala neyokugqibela ndiyababona bangxangile abangcwabi batshasa intaba. Masibule Yokuqala neyokugqibela.